Nipi ni, September 14. Tuni sim ding Isaiah lian 40, a neu 10 pan 11, a neu 29 pan 31. Ama tuuhonte kaikhawmin a ang sungah pua ding a, nongek lai a neite damtakin a paipih ding hi. Isaiah lian 40, a neu 11. Pasian khutnem. A tangek suak cil a ang a tawi-in ICU khan sunga a tu nupi khat kiangah ka hawh hi. A hoih mahmah sette a kizat hunah a hi thei zahin tua setvante zat loh ding siavuanten gen a, naungek cidam thahat nadingin a nu mah in a angah a tawi zelzel dingin hanthawn uh hi. Nu le pate itna khutnem tawh hong kepna pen tate adingin tehpih theih ding a dang om lo phial hi. Hih etsakna thu pen Isaiah in Pasian le a mite kizopna tawh na limgen mahmah hi. Pasian a nial manun Israelte a saltan nading kamsanna a gen khit nangawnin Isaiah in Pasian in amaute itin hong hu hong dalin ama lungtang tawh a kinai takin a nu in a tano naungek suak cil a kep bangin hong kep gige lam hong phawksak hi. Amah in a gim mi tungah vangliatna pia a, thahatna a nei lo mi a thahatna khangsak hi a cih bangin Kha Siangtho damsakna in i tuahkhak haksatnate panin nopsakna hong pia ding hi. Nu khat in a tangek suak cil a itzia na muh ciangin bang thu na phawk hiam? Pasian kepcingna le itna in nang hong koici thahatsak hiam? Vantung Pa aw, na lungtang tawh naitakin nong tawi manin lungdam ing. Amen.